Hello sopite, amasan eimi thusimna hin ngai jeh in kajana salam kahin bol e. Ahile tuni hin amasa in ngai jing u, Lhomikal Season 1 Origin kiti chu ihin ngaikhom kit diu hitan. Hijeh chun abul a pat achaina chan hin ngai jou din temna kahin nei e. Thumakai. Malai khanglui lai in gollhang melhoi, tahsa hoi, sakap tontho tah khat hi gamleng a ana che jin, sol le ngei ho ana kap jin, ana that that jeng in ahile, ana that gam jou deh chan in ahi. Hichun chungmang pan ana gaosap in ahile, mi le lho kikop, sahem kidang tah khat ana soh in, khosung veng sunga um thei louvin, gammang lah ngen a ana khosan, gamsa hin in ana hing jeng in ahile, ahinkho a alungset adongmanu in alungsetna le angaina asan val jeh in, gammang lah ana jon in, genthei hahsatna thoh hu in, hichea kon chun cha le nao ahin nei lhon in, achilhah le ason apate ho chu Lhomite ahung hiuvin, ajona mihem ho toh hung kidou lo tauvin ahi. Ahile tunin itobang Lhomi le mihem kidouna thusim khat chu ana ngaikhom ute. Bung khatna, Malai thinglhang hinkho mandan. Masang ipu ipa teu khanglai chun, gammang thinglah a cheng ana hi jeh un, gamgil sunga mi that thei, mi man thei, ganhing, sahang ho toh ana khosa khom uvin, kho khat le kho khat kikom matna dingin lamchot hatlou ho chun nikhat ana sulut jiuvin ahi. Hiche lai khang chun pasal hon tuhcha ana kisom uvin, atahsau jong alen thei in, hat jong ahat thei un, gam sahang ho jong kimaitopi a kisatpi jing theina dingin tha le jung le lungchang ana keng un ahi. Alangkhat a hiche phat lai chun khopi kivaihomna dan le mol kitup theina dingin haosapun anoidou dingin Semang Vachong le Lhangsamding chule adang dang ho khosung avetkolpi dingin angaicha ho jouse chu phatechan akisem tup jin, amaho chun khosung chu kitup teh in vai apoh un, se le pha ijakai avetup ji un, chule doi houkhang ana hi jeh chun khosung veng sunga dammo veiset ho limbol a ajan ding le athoi dingin khosung thempu jong ana nei cheh uvin, chukit le hiche phat lai chun mihon kihinsona dingin bulei choulei ho ana bol ji uvin, alou suhgah ho chu gamsa ho toh ana kichu ji uvin ahi. Alangkhat a tukhang geiyin jong thinglhang gam a chenga bulei choulei bol jong ilah uva um jing lai e. Ahile hiti chun khosung mi ho jong lou natoh a kihinso teh ana hi jeh u chun lom lamkai ding ana sem jiuvin, lomna jui un ana kilom jiuve. Ahile hiche lai chun khonom tah khat ana um in, hiche kho chu lhang nom a um ahin, akichoi silsel in, hui jong atheng in, anop jinjen in, hijeh chun akhomin chu Lhang Kichoi tin ana minsah uvin ahi. Alangkhat a hiche kho chu akom vel a um kho ho sangin akholhing in in 100 aval in, ahile hijeh chun lomjui thei nungah gollhang jong atam un, athalhing lheh uvin, chule pu le pa te chon le ngai bangin Lhang Kichoi khosunga chun gamleng hat thalpi kap them le chemjam vat them ti mi jong atam in, avaikon doh le khutkuh kiva hung kile lou ahiuve. Hilah a chun pasal upa hattah khat ana um in, ama chun cha pasal khat anei in, mi chungvom a thal kap them le pasal hangsan ahi jeh chun achapa min chu Vumhang tin aminsah in ahi. Ahile phat ahung chen, Vumhang jong apa nungjui thei ahi a konin, apan jong chemjam akhetpeh in, thalpi jong asempeh in, chemjam vat dan le thalpi kap ding dan ho jong ahil them in, agamlenna a jong apui jin, sakap dan jong ahil in ahile, Vumhang jong chu chemjam vat le thalpi kap ahung them lheh jenge. Ahile hiti chun phat ahung che chen, nikhat hi apan Vumhang koma, "Chapa, na chemjam kinol hem jet in lang, na thalpi kigon in, na live thei a jong adim in, thal jong kigon in, gamlenga iche ding ahi," tin aseitan ahile, Vumhang nun jong hitin ahin seitai, "Ahipoi, tujan kamang anom poi. Tuni chu vaikon doh da hon tan, injo khat le toset hin tohkha hon in nate," tin aseitan ahile, Vumhang pan jong, "Vaikon dinga kigo jo hon ta a, nei kham hon hih in," tin achapa Vumhang kipui jin akondoh hon tai. Hichun Vumhang nun jong amang nop lou jeh chun khosung thempupa koma achen, amang umdan ho chu aseitan ahile, thempupan jong phone asan in hitin aseitai, Chanu, namang umdan le anop lou bangin kaphunsan jong akisoh poi, ganhing sahang tam toh lungmon mo me, hijeh chun nungdal in lang, Vunghang teni pa chunga kanung kou tan tin asol tan ahi. Hichun amanu jong akipatdoh phaisin, khomol dong kot gei agadal in, ahin adel pha jou tapon, jui be ding ati le ajou tapon, ama jong lungnom mo tah in in lam hung kinungle tan ahi. Alangkhat a, Vumhang teni pa cha jong ache che hon le gamgil sung apha hon in, tuham vaham gin jat jat jong akija pan in, hichun amani jong thing chunga touna dingin kal akidoh hon in, achom chom in atou lhon in, chang apang hon tan ahile, phat chomkhat atou jou hon in, sakol gin ahin ja pat hon tan ahi. Hichun Vumhang in jong sa hung soh hitante tin athalpi aladoh in, sa ahung gol gin alang chu aven ahile, sakhi khat in ahin jom chang mel jengin, ama jong aliva thei a thalchang khat chu akiladoh in, thalpin asuton adoi toh chan in, adahkah tah chu akap tan ahile, thalpi chang chu achalpanga akiphut chan in, sakhi jong upoh man louvin akiphol jam jeng tan ahi. Hichu Vunghang dinga ahinkho a asakap masat pen ahi jeh in, kipah tah in atouna thing chunga kon ahung kijot lhan, apa kom langin achen ahile, apan jong ngalchang lentah khat chu ana kap lih a, ana boipi chu agatoh khan, aman jong apa koma sakhi ahin kap dan chu aseipeh in ahile, apan jong kipah tah in ahin ven, hiti chun kipah tah in apa cha hon in sa chu kipoh din asem hon in, apan jong achapa chu gamlen them tah ahung hi theina din tilkhouna sangtah anei in ahi. Bung nina, gammang khul lah a um, kichat um sahem. Hichun amani pa cha jong asakap hon toh in lam jon dingin ahung kipatdoh hon tan ahile, anung hon a gol gin khat acha hon in, amani jong jucha vacha khat toh hinte tin donse louvin ahung hon in ahile, anung hon a gol gin chu ahung thip it tan ahi. Hichun amani jong akichol hon in, apan Vunghang chu gamlen sakap them ahung hi ding adei dan le amonpi dan thu chu aban jom in, achapa chu atilkhou toh athon ahile, Vunghang jong athanopna akipen akipah lheh jeng in ahi. Hichun apan jong, khai khai, chapa kipatdoh kit taite tin, alam jot ban hon ahin jom pat kit hon in ahung hon le, anung hon a gol gin chu amasa a sangin alen jo tan, lamsah lamlhang le anung hon a kon ahung ging in ahung hoisa cheh cheh tan ahi. Hichun amanin jong ipi ahi dem tin a, anung ama le lamsah lamlhang avet hon le ima la amu kit deh hon pon. Hichun Vunghang pan jong avaikon doh hon a, ajinun amang nop lou dan thu asei toh, thil umdan hi adihlou khat um tai ti ahepai gal tan ahi. Alangkhat a Vunghang jong chapang cha ahi nalai vangin thil umdan chu nom asa pon, apa koma hitin asei tai. He pa, ipi hia lamsah lamlhang inu ima a gol gin dan hi, ju le va hi toh kai tapoi atin ahile, apan jong ima ahipoi, che lou lou hite tin, alam jot ban hon ahin jom kit hon tan ahile, phulou helouvin lamsah lamlhang a kon asapoh hon chu mi tabang sa tabang khat ahung chom in ahin kibol lhah tan. Hichun amani jong kichat le kin athon, lamsah lamlhang senan akinei jeng hon in, hiche phat vang chun Vunghang pa jong ahung kisen jah jeng in, koi nahi ja, ipi kasuhkhel kabolkhel um a, hitia hi neibol u ham, pasal kisa nahile hungin kitham hite tin, gammang sunga chun apengin ahang jah jeng tan ahile, hichun achapan jong, he pa, nanung tin, kicha tah in ahin houvin, ama jong aga kihei le amasanga chun mihem tabang sa tabang, multhim sesu, namse dehduh, samsau kikhai lha dehduh, a ui ha sau, amei tabang um, maipol thethu, atin sau hethlun, melse le kidang melpu, mihem ham sahem ham chu amun, aking lih lih chan in ahi. Hichun akiheina jousen hitabang sahem ho chun ana um kimun, ama jong seiding helouvin akadan jeng in ahi. Aumdan chu lhomiten ana um kimvel dan u chu ahitai. Hiche jou chun Vumhang pa jong ahung hai nemin, achapa ma um jeh chun lunglen ahin kengin, nangho hi ba nahiu hinte o, pasal nahiu le kikhol un lang kimat tang u, ipi dinga mi matsa thasa chunga iti soset nahiu ham, pasal nakisah u le hung un tin, achem asatdoh in apang tan ahile, lhomite lah a anasapen khat chun atin ahin chedoh in, ahung chom in, bo ding ahin tin ahile, aman jong achem a chun avo jeng in ahile, alol cheng tah chu avo tan in, tolsenan akinei in athi jeng tan ahi. Hichun achapa jah a chem kisahdoh in, mi bolchah ding ahi atin, hitichun apa chakhun in apang lhon in, Lhomi ahung chomlut masasa chu hamdong vat in avat jeng lhon in ahile, Lhomi phabep chu athat lhon tan. Ahile hichun Lhomi te jong ahung tam cheh chun, Vumhangpa jong asukha tauvin ahi. Hichun aman jong athachol toh ajo jou lou ding ahet phat in, Vumhang chu ahin jampi tan ahile, Lhomi ten jong ahin dal un, amani jong gammang lah chun asuh apheng in, nang ahin phut lhon in, ahung thi jam jeng lhon le, Vumhangpa chu alal val in ajam but tapon. Hichun achapa jah a, Vumhang, nang beh na kihin sol tam tin, in langa din ahin sol tan ahile, Vumhang in jong amitlhi lhalhan apa chu aven, ajam toh atho tan ahi. Hichun apa jong athanei cha sunsun in, achapa huhnan Lhomi te chu akisatpin, alangkhat a Vumhang jong chu Lhomi ten ahin dal un, ama jong kihinsona ding chun achem jam asatdoh in, ahung nai masa penpen chu avat jeng le alol avat tanpeh in, hitichun abanban in athat in, ama jong maha pum in khogal ahin phat. Ahile hichun Lhomi ho jong hung be ngam louvin akinungle un, alangkhat a apa jong chun Lhomi tamtah atha jou nungin, ama jong Lhomi te khut in ahin khona chan tan ahi. Hichun Lhomi te ahing nalai ho chun Vumhang teni pa chu sakap chu akipoh un, agalhun u le, Lhomi lengpan jong ipi dinga mi sakap sa chu naga chu uva, ama hinkho gei nahin la uva, nangho jong behemte chemjam hima mi hijat hi nahung thi lou ham tin hapho in apoh in, kum hiti chan hi behemte toh kijato tah le kidemto tah a kihingkhom a kium ahin, tunin nanghon behemte toh kikah u gal napandoh tauve. Hijeh chun kiging jing in um tauvin, ajeh chu behemte hi mo um thim lou ding ahiuve tin apot ahil khop tan ahi. Bung thumna, Keipi Imu. Alangkhat a Vumhang jong athi nai puma khosung agalhun chun, khomite chun ipi thilsoh um tam tin lungdong tijat lutah le thangtom pom in adong un ahile, Vumhang in jong athilto ho chu abanban in ahin seiyin ahile, athil umdan ahoilou phat in, inpi pan aganna thei pen a Lhangsampa, khosunga semang pachong ho, thempu ho jaona ahin khop dingin thu apen, inpipa le semang pachong ho jong thempupa jaona akikhom uvin, athi thi thi hen, amang mang mang ta jongle, alungdam sabeh, in lum ilhut tei chu angai e tin thulhuhna ahin sem tauvin ahi. Ajingin akihoulhah nau dungjuiyin, koima vaikondoh umlouvin, thilong la dingin pasal thahat lai jouse akondoh uvin, numei chapang le tehse ho in a akikolkhup uvin, hijeh nikho chu khomite dinga suhmil theilou, mitsin khojin le kah le mao nikho sohdoh tan ahi. Alangkhat a avaikon ho jong khosung ahung lhun phat un, thivuina dingin khomipi akisalal uvin, thivuina kin a chun haosa upa semang pachong ho le thempupan Vumhangpa hatdan phatdan, khankho nunkho hetdan le ahansan dan ijakai ahoulim in, hijou chun Vumhang in jong apa long chunga akihanlah nan hitin aseitai, He pa, nachapa kin kahuhdoh joulou jeh in lhaolha seh in, kei khel a nangin nahinkho natoh ahitan, ken jong nikhat ding naphu kahin lah teitei ding ahi tin akihahsel in, hijou chun thempupa lamkainan vuilemna kin jong anei tauvin ahi. Ahile apa thi jouvin Vumhang jong anu toh genthei tah in ahung khosa toutou lhon in, ama jong hetman lou kah in gollhang pilhing khat chu ahung hin, apa phula ding gelnan, chemjam vat dan le thalpi kap dan ho ahung kithem chuna banchouvin, gamlen sakap jong aha bol lheh jengin, alangkhat a anun vang, Boi, napa phu lah ding chu kada poi, ahin nang tilou chanu chapa dang kanei lou ahitan, hijeh chun chingthei in tin ajah da peh in, ahin Vumhang in anu koma, He nu, nalunggel le nasei jouse chu adih soh kei e, ahin kapa long chunga kakitepna kamolso jou lou le kapa jong lhaolha dam pon tin, kei jong kalungna chim ponte, hijeh chun nei khamkham hih in atin ahile, anun jong adonbut tapon ahi. Alangkhat a toulho phat ahung hi toh lhonin, Vumhang chu lom lamkai jin apan jom. Lou lho thingpohna hihen hoilai mun hijongle Vumhang chu thalpi le chemjam toh kilhakang louvin aum jingin ahi. Hitia alom kom lai u chun hetman louvin inpipa chanu Phalondei le Vumhang chu kilungset khaogui chun ahin kankhom lhon tai. Hitichun kum le lha ahung kihei jin, chavang ahung lhungin lou sohga jong alo phat ahung nailam ta lhonin, nikhat hi Vumhang jong umthim momon kathangkam gave inge tin koima het louvin gamlen toh kopin ache tan ahile, hetman lou kah in gammang gamgil sung langa agalhung tan ahi. Hichun ama jong thingphung len khat noiya chun akichol douvin ahile, golgin khat ajan, aman jong ipi jong hia tin aga dahdoh le, lhomi khat chu amun, aman jong thinga chun kangchan akalin, thingbol a chun akiselin athim vet le, lhomi achal lhingset thum hin ama kalna thingphung lang jona ahin gep phei u chu amun. Hichun lhomi khat chun mihem nam kajai tin thingphung ho chu ana lelen, ikom uva hi mihem um hibouvinte ahin tin ahile, aloi tenin jong ahin nah lele lhonin thing chu hung kal ding ago tauvin ahile, hipettah chun ngalchang sagol hon khat ahung kitol u toh kitoh in achop le man atho un, adel un alhaimang del tauvin ahi. Amaho chedoh jouvin Vumhang jong ahung kumlhah le akoma chun apa that la ana pang lhomi khat ana umdan chu amun. Hichun guhthimin agemphei in athalpi a chun adoitoh chet in adip pheng laitah chu akap jing le athalin alhuh in athipai tan. Hichun Vumhang in jong lhomipa lu chu atanin asakhao a akikun. Hijou chun aguh in lhomite nung chu ajui jui in ahile, akhosung uva ajui lut tan. Hichun aman jong khopam a pat phatechan aven, agabulu ding dan le akholut ding dan chu hoitah in avetoh in angaiton, songpeh neo khat ahin, ahin kisemdoh in, inlang ahung kilen. Alou kom vel a athangkam ho chu ahin vepan ahile, sa-o a ana kisutna hi amun, aumdan chu lhomiten ana kisut uva ana kipohmang u dan ahitai. Bung 4-na, Lhomite Phul a. Hitichun lhomite jong kipah tah in in alhung un, saneh ding kal angalal jing lai un, aloipau in ahung lhung napa aum chu ahin hepan uvin, akipah nau chu lungdon khoisatnan abomin, hichun alah uva lenpa chun, iti isopipau umlouva eihon junom sanom ineh ding u ham tin a-eojah in ahile, hichun amite chu aloi loi jin akihom khen un, koi khut nung ham ti hettheina dingin gammang sung chu akinungle un, amol alhang adam le phai akhol tauvin ahile, lhomi ho lah a api ahan lang thim ho khat in mihem nam kajai atina muna chun alu umlouvin atahsa long chu agamudoh tauvin ahi. Hichun lhomite lah a ahaosapu u chapa ani channa pa chun hitin aseitai, hiche hi mihemte khutnung hitei ding ahin, phuba ilah tei dingu ahi, atin phulah ding dan angaito pan kit tauvin ahi. Alangkhat a Sangkichoi khomite jong chun changbol phat ahitah jeh chun changbol dingin avaikon sausau tauvin ahile, pasal thahat ho le natong thei jouse chu avaikon doh pet u ana hi khan, lhomiten ahet phat un, tu hiba phat alem change atin, Sangkichoi khosung attack ding dan akihou som uvin, akimanchah dan u avelhi dingin lhomite chun pasal felcheh mi li lhengdoh uvin ahin sol tauvin ahi. Hichun amaho jong ache uvin, khopam a konin mi umdan, khohi dan agave uvin ahile, nunao chapang natong theilou ho le tehse ho toh mi themkhat bou khonga ana um u chu ahung tohkha tauvin, hichun amahon jong akinungle un, aloi ho chu thu agapeuvin ahung kon un, khosunga um tehse le nunao chapang phabep chu athat un, akhoa in ho chu ahal un, ahung kile ule Sangkichoite lou jao ahin jotpah kha tauvin, hichun inpipa chanu Phalondei le aloinu vadunga twithal a hung chu ahin tohkha uvin, lhomi haosapu chapan jong, hiche nu khu kaji dinga ipui ding u ahi tin, ani lhonin akikaimang tauvin ahi. Alangkhat a Changbo hon jong Phalondei le aloinu ahung sot behseh phat in, Vumhang jong amani holin twikhuh lang agachen ahile, Phalondei le aloinu tilou twithei ho jong mupha in aum tapon. Hichun Vumhang in jong pamche hun khat toh hinte tin lungmong in angai in, ahin melmu ding umlouvin koima ahung doh tapon ahi. Hichun ama jong alungthim anom thei tapon. Hijeh chun Vumhang in jong phul lang ahung kile in, phul a um khomite toh chun athu umdan chu ana kihouvun, alung u akham lheh jeng uvin ahi. Angana, thina lui gal. Hi pettah chun khosunga kon hung jamdoh chapang khat chu kichat tijat jeh in, thi kithing pumpum in lou lang chu ahung lhailut in, a-o nei chu sunsun in apen toh akah athon ahile, Vumhang in jong on nei teni golcha ahung vai lhunlhun lou toh, chapangpa umdan agel le adihlou khat umtai ti ahepai ngal in, chapangpa lang chu ahin deltho jengin ahile, mipin jong ahin delkhum un. Hichun chapangpan jong Vumhang amumu chun angsung senan akinei in, kichat tijat jeh in thu jong seithei vah louvin, khohe louvin aumtan ahi. Hichun Vumhang in jong alu le amai lah tui athehkhum in ahile, chomkhat jouvin chapangpan kho ahin hen, kihoupi thei jin ahung umtan. Hichun Vumhang in jong ipi thu um ham tin adongin ahile, chapangpan jong lhomiten khosung ahung bulu dan u le khosung mi ateh khangkhen louva athao toh khosunga in ahal u toh, gollhang mi ni le haosapu jaona upa tehse thum in ahuh uva akisatpi dan u thu ijakai aseipeh tan ahi. Hichun Vumhang jong alungchang hima kidot bangin apeng jah jengin, alangkhat a phul a um nupi upa nungah gollhang ho jong alung u anan ahung kitil lou un, Tat chapa, kapen ni nikhat, kathi ni nikhat tin lhomite nokhum dingin amaman chemjam le thalpi cheh akipan un, khosung chu ahin thi del tauvin ahi. Chomkhat jouvin kalhang gollhang le upa ho jong ahung lhung un, khomol a kon agalvet u le Lhangkijoi khosung chu kal le mao gin tilou, suham vaham jeng jong jah ding aum tapon, amahon jong khosung alut un ahile, kholai dunga chun thilhung akijam chet chun in amelse thei lheh jengin, hiphat chun Vumhang in jong anu ahin geldoh in, anu akouvin ahile, in ninglang khat a kon Mahathoh Lal te in, inpipan ahin houvin ahi. Hichun Vumhang in jong anailut in, inpipa koma, naphat hinam, kanu hoiya um ham tin adongin ahile, inpipan jong seiding toh umon akun lha jeng tan ahi. Hiphat chun Vumhang in jong inpipa koma, kanu hoiya um ham, athi ahitah jongle alonglupna neihil in lang, ahing ahi jongle aumna neiseipeh in tin asen toh adoh kop jeng le, inpipan jong, chapa, nanu chu achanchin ima kaheman poi, tin ahin donbut tan ahi. Hichun Vumhang in jong khosung mi ahingdoh chengse akou khom in ahile, khopam lama akiselna uva kon hungdoh loi, Mahathoh a hungdoh theilouva pengpeng loi aum uvin, hiche ho lah a chun anu mel himhim amu tapon ahi. Bung gupna, Sathin Salung. Hichun Vumhang jong alunghanna a konin kitim jou louvin, lhomite nungdol dingin akigon ahile, inpipan Vumhang koma, ahipoi chapa, tua hi amaho khonlhing tah le kiging jinga um jing u ahiuvin, hijeh chun eiho jong phatechan kivaihom utin, tha chemit ding jong ngaito ute. Achuti loule mohseh a lhomite masanga iga kisuhjum thei u ahi tin aseitan ahile, Vumhang in jong a inpipa thusei chu angaiton akhongai tan ahi. Hichun inpipan jong anilhah maman semang pachong ho le anoidou jouse le khosung pasal thahat lai jouse chu thempupa jaonan akhomin, kangailut kakhosung mite, tu chunga thilsoh hi apona lou, athangtom lou le phula ding nomlou koima ium lou dingu ahi ti hi kahe. Ajeh chu khosung mi athi amang tamtah i um tauvin, hiche banjomin athi hijongle agu achang lupna kihelou, adamna lai hijongle hoiya um ham ti kihinso hinam ti hetlouva nunao chapang jong aum kit tan. Hiche ho hi kagel le tehse kahi tah vangin kalungchang katuh tang jou poi tin akitouvin, akengtong lhong chu atat poh dung jengin ahile, hichun pasal jouse lungchang hima kidot bangin akisedun akitil lahlah jengin ahi. Ahile hichun inpipan, tun phatechan galmanchah hem le thal kisuhtop in kigo utin, phula na ding phat lemchang kivet ute. Kathusei hi pha nasah cheh u hinam tin adongin ahile, amahon pha kasa cheh nauve ti vetsahnan akhasa loi achoh lha jeng uvin ahi. Hichun haosapun jong, chuti ahile phai, chate naote ho, koi gal lamkai a panga koi koi ivaikon ding u ham, hin gel uvin lang, nangho phatsah dungjuiyin kivaihom ute, ahin tin ahile, Semangpa ahung dingdoh in, eiho nop le da umlouva, gal kon tei ding ihi tah jeh uvin, khosunga dinga gin le sol um pentah, gollhang Vumhang hi gal lamkai chin pang intin, pasal thahat lai jousen anungjui le phante tin asei tan ahi. Hichun mipi akikhom jouse chun pha asa soh kei uvin, Vumhang chu gal lamkai dingin ngansena le namdetna anei uvin, hijou chun inpipan Vumhang le agollhang ho koma chate naote ho ikisatpi ding teu hi eiho sanga piljo le hatjo thei ahiuve. Hijongle phatchapa gal masanga nungchonna ding lungchang nagen lou dingu, gal jola sah a in lam jot ding nahin ngaito dingu, chuni teng ken jong bohchol tuh ngah a kana vailhun ding nahiuve tin aseiyin, hichun gollhang thahat chengsen jong sathin salung aneh uvin akitil lah un, alangkhat a gal kon theilou sese chun kum lhunga gonoi dainoi a atoh gao akinepnau lou suhgah ho agalo uva, phatecha akhop tup diuvin akivaihom uvin, hijou chun kichol dingin ama jalkhun cheh chu akijot tauvin ahi. Bung 7na, gal kon dinga kigotna. Ajing khovah in khosunga upa thahat ho le gollhang thahat se chu ahung kikhom un, heicha chemjam chemcha thalpi tengcha akisem un, neh le chah akikon tup chet un, nilhah lamin thempupan phui asan in, hijouvin Lhomite kho bulu dingin avaikon doh tauvin ahi. Hichun Vumhang in jong aloi agol cheng ho koma ju le va hihen ipi hijongle isuhlo lou dingu ahi. Ajeh chu seithei louva Lhomite avah thang jong ana um thei ahijeh in, chingthei tah in kol sung geh in um ute tin ahil in, amaho jong ache che u le kho jong ahung jingin, alal u toh gammang thingphung noi khat a chun akichol un, mi ni tabang in thalpi akichoi in, chang apang lhon in, adang sen abachun cheh u akihon un, ana neh uvin, hijouvin ane jou mi ni in duty pute ni chu agakhel in, hijouvin akichol un, chang pang ding chun khovah keijin akilha un ahi. Alangkhat a Vumhang jong chomkhat aga mitsing in ahile, ana imu lhuman in, amang tabang atah tabang in anu amun, Boi, naloite chunga chingthei tah in vaihom in lang, gal masanga nungchon louvin, napa phu hinla in lang, phal on dei jong damsel in in hin lhut go teitei jin, nanu kei jong kadam nai tin aseijin, hichun Vumhang jong, He nu, tin ahung peng khang in akihei jin, akom anai lah a velen ahile, khovah na ding nidan thum tabang ana vah in, alangkhat a aloi ho jong alungdong un, ipi tin ahim tin aloi gol hon jong adoh uvin ahile, aman jong anu amu dan thu aseijin, imu louvin atou khovah tan ahi. Ahin khovah lhah ding kon masang jep hin Vumhang in aloi agol te chu athou khang in, Veuvin, hiche molpang leplha khu Lhomite kho chu ahitai tin, songpi a Lhomi lenggam umdan asemdoh chu aloite avetsah in, aloi loi jin ahin khom in, abulu ding dan le ahung kile a, akisuhkhom a in lang ajot diu dan ho chu phatechan ahil tan ahi. Bung 8na, Lhomi khopi kibulu. Hichun Vumhang in Lhomite kho chu khojet khovei khoto le khonah langa mun li a nokhum dingin agongin, agalsat ding ho chu hop nga in homkhen in, hop khat in noi lama kona lut masa ding, hop ni chu khojet khovei a kon ahin nokhum diu, hop khat kit chun khonah lama kon ahin nosuh diu, hop ngana ho chun ahung nop lang lang ahin kithopi diu tin ahin homkhen un. Hichun ama lamkaina in khonoi lama konin ahin pan un, in ahin hal un, ahung machal touvun, ajet avei a pang hon ahin tolphei le kit un, anah langa pang hon ahin tolsuh un ahile, ka le mao ahung thong jejun, Lhomite achoh lha jeng un. Hichun alai lah a um Lhomi hon jong phulou hoilouvin, mi ka le mao ogin ajah phat un ahung kikou khom un, ahung chomdoh soso jeng un ahi. Hichun alut masa ho chun Lhomi ahung chomdoh masasa chu anu apa khen louvin, thalpin akap lhuh uvin, abang chu asat cham un. Hichun Lhomite jong boina um tai ti ahetsoh phat un, alen aneo ateh akhang abon un ahung chomdoh soso uvin, ahung kisat to tauvin ahile, mihem ten jong ahin lal thim tauvin, hichun hop khat ho chun akithopi din ahung chom luk luk, Lhomite toh chun gal nasatah in akisat tauvin ahile, Lhomiten jong gal chu ol ol in ahin lal un, athi jou diu akihet phat un, akeh khat tabang chun khosung dalhan ajam jong ahung um pan tauvin ahi. Ahin phabep pi chu vumhangin thalpin agalkap in athat in, ahin atamjo vang chu asohchan ajam mangdoh thotho uvin ahi. Ahileh hitia akeh khat jen ahung jam mang phat un, lhomi haosapu le achapan Ondei teni golcha chu ahin kaidoh in jam mangpi ding ahin kotan. Hichun vumhangin jong thalpin agalkap in ahileh, lhomi haosapu chu aphahsam akap khah peh in, hichun adel lut in haosapu koma chun, keihon nangho katha nom uva kahung sat u nahipouve. Nanghon chamna deilouva, mona neilou kapa neitha peh uva, kakhosung nahin nokhum uva, nunao chapang khen louva natha jeh uva, hitobang gal hung umdoh lou ahi. Tun ven, thilpha deilou ho dinga thilse tilou achan ding umlou ahin, hiche banga chu tunia hi nangin jong natutu na ding ahitai tin achemjam asatdoh in, apa chahon in ahin del lut in, achem a chun asat jeng le lhomi haosapu lolcheng tah chu avat khan, atan jengin apetpet in athitan ahi. Hichun lhomi haosapu chapa Hanglho chun lungna tah in ahin ngeh in, atin aha ahin jedoh in, pasal nahile hungin kitham hite tin apang tan ahi. Akohna sahem le sahem ngam ham, hichun vumhangin jong athalpi le achemjam akoi lhan, ahin vechang mel in ahile, hipet tah chun van ahung kinem in, go ahung phen in, Hanglho jong chu ahung kichop in, ahin bohtho jengin, alangkhat a vumhangin jong akhut ana jitah kik in, ana man in amaichang chu chutan asun, alangkhat a lhomipan jong ati chung chu asi le akhut akop in, hitichun melse tah in thisan kai hen hon in akipheng dal jeng hon in ahi. Alangkhat a galsat upa gollhang ho jong chun aum kimvel un, kidangsa tah in ave un, abang chun sahem le sahem kidal abang jenge ati jeng un ahi. Hitia phat chomkhat akidal jou hon in, lhomipa jong atha ahung chol in, vumhang chu ahin jou tapon. Hichun tol a chun akitang lhon alum dan jeng tan ahile, hipet chun vumhangin jong alung asen, khankho nunkho thom, tunin vang mi kaha tha val tauvin, hijeh chun nang beh vang nathat ponge, ahin hiche gal hi tunin kichaisah hitin, nangma nagam sunga kihol in lang, keihon jong keiho gam langa kihol in neuving kating. Hiche nasah uva mol ding hung suh khu igamgi u hitahen tin ana hing hoisin. Hichun Hanglho jong asohcha loi phabep tah chun akho chu dalhan ajam tauvin ahi. Asomna kipana chamkim. Hichun vumhang jong phal Ondei toh chun akimuton, amit hon a kipana mitlhi alongin, ngailut lungset khut chu akijah to honin, akikoi honin, kipana mitlhin achup khum jeng honin ahi. Hijou chun vumhangin jong anungjui ho se le athi akisuk ho chu ahin poh un, in lam ahin jon tauvin ahile, chomkhat jouvin akhosung u chu nilhah lamin ahung lhung un, khomiten jong galsat hon galjol a sapuma golcha teni jong ahin lepui u amu u chun akipah tah in ana lamto un, athilong hin pohseh u chu thempupan phui asan in veidohna anei un, akisukha ho jong thempupan lou le ai apen ajan in, ajingin alou gaosoh ho ana lahdoh masat ho chu akihon un, alangkhat a haosapun jong akitepna bangin vohchal tuh nga ti chu thum joh athat in, sil toh atha be kit in, khomite jouse chu akou khom in, nehkhom golnop loupi tah chu nini sung abol un, ju achem un, akihan lou un, namlam atho un, achoh nilhum achoh khovah jeng un ahi. Bung 11na, Meikap Kidang. Hiche kin aman jou uvin, ajing nikhon vumhangnu hol dingin ahung kihou un. Hiche akihou lhahna dungjuiyin anilhah ache ding kon un, thempupan phun asan kit in, hijouvin imu diu hi kaphunsan apha nai atin, avaikon doh tauvin ahile, lampi ahin khojin ding kon don tah ahin, melhet lou mi ni hin sakol a pon ahin poh hon chu ahin tohkhah uvin, hichun adel lut un, thalpin adoi un, koi nahi hon ham tin adong tauvin ahile, khatpa chun, kei hi Otthang kahin, kaloipa hi Kolgam khela kona thil joh a hung ahi, ima neilou hiuvin, keini hi nangho douva hung kahi hon poi ati honin, hichun amahon jong ipi thil nahin poh hon ham tin athil poh ho chu akhohlhah sah uleh, manchah kidang tahtah nga hi ana umin ahi. Hichun Otthang jong chun, hiche hi thalpi tobang khat ahin, meilou kibanga thi lum neo kikap ahi. Manchah nasa loi tah khat ahi tin, hichun khat chu aladoh in, akap dan, achang het dan le abol dan ho chu ahin vetsah in, chang khat chu apatepnan ahin kap le, vumhang le aloi ho chu agin a akingun achom mang deh chet jeng un ahi. Alangkhat a hiche meilou changin amasang uva thingphung boh kha chu abong jengin ahi. Hichun vumhang in jong hiche hi baka hol ahi tin, athilhen poh ho jouse chu athalpi tah chun akilheh un. Chule ameilou sem dan ho umna lim jong chu akilah tan, khat teni jong akile lhon tan. Hichun amaho jong in ahung kile tauvin ahi. A12na, meikap le vumhang nu. Ajing nikhon hiche meikap hilou le meithal kap jeh akithep chu un, vumhang nu hol dingin mi sagi tobang chu meikap le thalpi akipoh in akondoh un, amul alhangin akihom khen un, holna thei chan chu ahol uvin, ahin amu lou phat un, alung u agim gam tauvin ahi. Hichun inpipa chapa Lonthang in jong holna thei chan ihol un, imu tapouvin, tun ipi hile lou jao lang gave mong mong u hiu te tin, hilanga chun akitol tauvin ahile, lou jao a khosung mi koima umlou nungin buh neo khat sunga kon chun meikhu agalmu uvin, ami holnu hiding ham, hilou ding ham ti gelin lungkham le kipa komin agave uvin ahile, vumhang nu achanga um chu agamudoh tauvin ahi. Hichun Lonthang in jong, He nu, ipi dinga in hin chon louva, hiche laiya hi khosa dan nahim, nakho naveng lunggim ding nahel lou ham, chule ipi naneh a kihinso nahi ham tin adong ahile, hichun aman jong, khosung mite nalunggim diu jong kahe nai, khosung mite koima asohcha umlouva thigam dinga kana gel jeh a hitia hi umdan kahin, neh le chah chu kihinsona dingin balpi le gamha ho kana jin, abang le thingjung le gamga ho kamu khamkham kaneh ji ahi tin ahin donbut in ahi. Hijou chun vumhang jong achunnu toh kipana mitlhi pumin akimuton, hijouvin in lam jonin ahung kile tauvin ahile, khosung mipiten jong khong le dah toh thum ana lamto un, kipah in nehkhom anei un. Hichea chun haosapu'n jong, kakho kaveng kathusei hi naumna cheh uva kolsung geh in ana ngai uvin, tunlhah kaseinom pentah chu ahile, kachanu ittah Phalondei hi athisa amangsa tobang ahin, vumhang jal a tunia hi ilah uva kilulah thei ahi tin ahelou koima iumpouve. Hijeh chun vumhang in khosung vengsung ngailutna jal a, along leiya adoh kipana le galjona jal a sahtah a kanei kachanu Phalondei hi asengol ngai vumhang angsunga pah ding le chul dinga kahin pedoh tai tin phonlhahna le pehdohna ahin neijin ahi. A13na, Golvah Loupi le Makhu. Hiche nilhah kon ajing geiyin vumhang le Phalondei chu akichensah un, Golvah Loupi le thupi tah in abolpeh un, haosapu'n jong selpi khat le vohchal tuh 10 cheh thum jen athat in, mipi chu avah in alam nilhum jeng un ahile, golvah kichai ding kon khojin ding kon tah chun lhomi thum hi ahung chomlut un, hichun vumhang in jong ameikap meithal chu asatdoh in akap jeng le lhomi khat chu alu akhan akipolhu jengin, hichun lhomi khat tenin jong meithal gin chu akichan ajam mang lhonin, vumhang in jong anungdal in aganung kap pen ahi. Hiche jou chun phat ahung che chen, lhomi kiti himhim jong akija kha tapon, alangkhat a vumhang le Phalondei in jong cha ahin nei lhonin, pasal pengkop ni ahin nei lhonin ahi. Aumdan chu lhomi hon Phalondei amat uva chu ana tohkhah u dan ahin. Hijeh a chu cha pengkop ni ti chu lho le mi kihal le mihem khat ahin nei lhon dan ahi. Alangkhat a vumhang in ana hinghoi lhomi hang lho jong chu ana khangtouvin, son le pah cha le nao tampi anei in, lhomi kho hita louvin lenggam geiyin ana tungdoh tan ahi. Alangkhat a vumhang in jong lhomi ten nikhat le kal ahin bol kit tei diu ahi tin, khosunga chun meikap achoh a kon chun thinglhangpa meithal jangvoh ahin semdoh in, hijouvin hiche jangvoh chu ahin semhoi in, thihnang ahin sodoh in, chule meilou jong akisem dan lim umna lekhabu a kon chun ahin semdoh kit un, khosunga chun thihnang le jangvoh meithal chu pasal jousen anei sohkeina banjom un, ahung khanglen ding gollhang hihen, numei chapang hile thihnang kap ji man ji, chemjam a kisatto ji le galsatna galhat ding dan ho chu ahin hilthem sohkei uvin, Hitichun chingthei tah in kiging jingin aum jing uvin ahi. Hello sopite, hichan hin thusim chu kichai tan, eimi thusim hi Facebook langa jong kahin semdoh kit in, Facebook langa kichep hong, eimi thusim tia nahol uva, nangai jeng thei u ahi kit e. Chule angai jousen like le follow nahin bol cheh un lang, comment jong nahin bolpeh un tin temna kahin nei e. Aban le hiche thusim eihin sutpeh u Bro KH Haobai te chunga kipa thu sangtah kahin phon banjom in, hiche thusim hi semthu thusim ahin, hijeh chun hiche thusim a khomin hihen, min hihen, ipi hile akimang ho hi semthu ngen ahi. Chule hiche thusim a suhkhel, seikhel, bolkhel naum khah le nei kithemto utin, aban teng le season 2 ihin ngaikhom kit diu ahijeh in, amasa hon like le share ana bol utin, anukhah hon subscribe bol pumin ana ngah jing ute.